Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biag iti Isla. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Dagitoy kadi ti nakalapam, lakay? Wen, baket. Bassit ita ti nakalapan. Ta adda ngamin mapaspasungadan a bagyo. Nagdadakkel ti dalluyon iti taaw. Ania ngarud ngay, lakay? Ala, itulodnak ngaruden iti ayan ti bangka a pangilugluganak a mangipan iti ikan idiay dakkel nga isla. Bitbitem ngaruden ta basketmo, a. Ta itulodkan iti pagluganam a bangka. Darasem ngarud, ta ne, no adu ti makauna iti dakkel nga isla, nalakanton ti ikan. Bassit la ngaruden ti nakalapam, maabutan pay iti nalaka a presio. Ala, inta ngaruden, baket. Nakalugan kadin ni Nanang iti bangka a pangilugluganan kadagiti ikan, Tang? Wen, anak. Mapanka kadi metten iti dakkel nga isla? Wen, Tang, dandani manen ti panagiskuela. Ala, ikagumaam ti makaturpos a, anak. Nakaro ti rigat ti mangalap no agbagbagyo. Saantayo a makakalap. Ikarik, Tatang. Kayatko a makapantayo koma met iti dakkel nga isla. Bassit nga isla toy ayantayo. No adda didigra, masapul a mapantayo agbakwit iti dakkel nga isla. Saan a laka a margaay ditoy ta kadaratan, Tatang. Saan a safety a pagyanan no adda bagyo. Wen ngarud, isu nga iti evacuation center iti dakkel nga isla ti paggigianantayo no adda bagyo. Adda koma met mabalintayo tapno makabalaytayo idiay. Bareng matun-oy dayta nga arapaapyo, Tang. Nabayagen dayta nga arapaapmi. Ngem awan met ngamin mabalintayo. Awan paggatang iti uray pagpatakderan la iti kalapaw idiay. Ngem ditoy isla ti kadaratan, awan a kinkukua ta nababagyo. Awan mangiparit iti agpatakder iti kalapaw. Sa maysa, adu ti dadakkel a bilog a kakompetensia idiay, Tatang. Ne, addaka met gayam ditoy dakkel nga isla. Nasapa kadi a nagrubbuat ti pampasahero a ferry boat? Wen, Nang, kaaduan a pasahero ket estudiante nga annak ti mangalap a kas kadatayo. Ay, nagbassit la ngaruden ti masapulantayo. Kobraen pay laeng dagiti akinkukua kadagiti pangiluganantayo nga umay ditoy isla, tiendaan, ken pagadalan. Isuda ti bumakbak, Nang. Idinto a datayo ti mailumlumlom iti rigat. Ania ngarud ket isuda ti adda kuartana, anakko. Makagatangda iti dadakkel a pagluganan a kas iti ferry boat ken cargo vessel. Wen nga agpayso, Nang. Nagrigat ti sasaadentayo. Agpayso dayta, anakko. Dagiti marigrigat a mangngalap, awan lulung-awanda. Gapu iti daytoy a rigat, ikagumaak ti makaadal tapno agbaliw met ti masakbayantayo. Apay nga addaka ditoy pagadalanmi? Rumbeng koma nga idiay pagadalanyo ti ayanmo. Insamirak ti immay. Ta awan klasemi iti maysa a subject. Awan ngamin ti maestromi. Ngem adda klasek. Sumrekkamin inton madamdama. Umayka laeng kitaen. Mailiwak unayen kenka. Dinak kadi met kailiw? Mailiw met a. Ngem masapul nga ituredta ta agadalta pay. Mabayag pay ti panagturposta. Kasla diakon makauray. Inyunay-unay dagiti dadakkelko nga agturposak pay. Kayatko nga iyaon ida iti rigat. Nagrigat ti aggigian latta idiay islatayo. Kanayon a malayos. Kapilitan nga agyantayo pay laeng idiay. Ta isu ket ngarud ti mabalintayo a pagkalapan. Isu nga aganusta pay. Inkan idiay pagadalanyo. Agsakripisiota pay. Anak, apay a kasta unay a lidaymo? Nanang, dakes kadi no sarungkarak ni Deborah idiay pagadalanda? Kinalikaguman dagiti dadakkelna a saankayo nga agadal iti maymaysa a pagadalan, ta amangan no mailaw-ankayo. Isu a tungpalem koma met ti kayatda. Ngem saankami met nga agaramid iti maikaniwas. Dimo maibaga dayta, anakko. Ammom metten ti agtutubo ita, Nakurangda iti disiplina iti bagida. Nangruna no kanayonda nga agkuyog. Saan met a, Nanang. Ngem masapul a tungpalem ti imbaga ti dadakkel ti kaayan-ayatmo. Pagsayaatanyo met laeng para iti nasayaat a masakbayanyo. Agayan-ayatkami nga agpayso, ngem manmanokami met nga agkita. Addan sa met panggepmo idiay kolehiala a kanayon a lumugan iti ferry boat. Kolehiala kadi diay agnagan iti Devora? Dayta met ti nadamagko. Masapul nga agdalan iti dakulapko daydiay a babai. Kasano koma? Idiay met maysa a ferry boat ti pagluglugananna iti bigat. Ta pangmalemta met. Awan pay kinayatko a diak nagun-od, Lea. No kursunadam daydiay a babai, adda met kursunadak a lalaki a kanayon met a lumugan ditoy ferry boat. Iti bigat a lumuglugan ni Devora, ket diay lalaki a kursunadam, iti met malem. Aramidek met amin a kabaelak tapno matagikuak daydiay a lalaki. Nagtaerko naman. Uray siak met, a. Awan makalapped kaniak. Armek ni Devora. Kanayonko a makita iti pantalan no kasdiay a panagaawid ken panagseserrek dagiti estudiante. Adda nakaidanon kaniak a nagkitakayo kano ken ni Romy idiay pagadalanyo. Immay pimmasiar idiay, Tatang. Maamakak ngamin nga amangan no maituladka iti kasinsinmo. Pagad-adalenda, ngem sabali met gayam ti inar-aramidna. Pagammoan ta nagsikog a dina oras. Saanen a nagtuloy a nagadal. Saanko nga aramiden dayta, Tang. Pangngaasim, anakko. No makiasawaka met laeng, ibagamon tapno saanak a mangnamnama iti awan. Saanak pay a makiasawa. Napatpateg ti masakbayan ti pamiliatayo. Agyamanak no kasta ti kapanunotam, anak. Dakami koma a pamiliam ti panunotem. Inton makalung-awtayon, nawayakanton, anak. Ikarik, Tang, saankayo a paayen iti tarigagayyo nga agbaliw koma met ti panagbiagtayo. Pasensiakan, anak. Saan met a para kaniak laeng daytoy a kidkiddawek. Oh, apay a malmaldayka, guapo? Apay nga immayka ditoy kabinko? Dakes kadi? Siak ti paradalus kadagiti kabin ditoy ferry boat. Adda karbengak a mapan iti kayatko a papanan a kabin. Adda karbengam no awan ti tao, ta agdaluska ket ngarud. Ngem addaak met ditoy. Kaska la babai, ta arsagidka la unay. Lalaki met ti panagkitak kenka, saan met a bakla. Pangngaasim, adaywannak ditoy. Unayen, kayatmo kadi ta umayka ikkan iti kanem ditoy? Makastrekak iti kusina daytoy a ferry boat. Saanak a mabisin. Sa maysa, adda balonko a taraon. Madlawko nga adda liday kadagita matam. Apay kadi? Ay-ayatek ni Romy, ngem patpatgek met ti pamiliak. Ania ti kayatmo a sawen? Lapped kadi ti pamiliam iti ayan-ayatyo ken ni Romy? Saanko nga inlibak kadagiti dadakkelko ti relasionmi. Ngem kiniddaw ni Tatang a liklikanmi kano ti agsinnarak ditoy dakkel nga isla. Gapu kadi iti napasamak iti kasinsinmo? Kasta ngarud. Kasla ket adda mangsipsiput kaniak ket dumanon ken ni Tatang no kasdiay nga agkitakami ken ni Romy. Adda kadi guram ken ni tatangmo? Saanko a rumbeng a guraen, gapu laeng iti bukodko a pagragsakan. Kas maysa nga ama, ti pagsayaatanyo amin ti adda kenkuana. Ti napudno a panagayat, napakuyogan iti sakripisio. Isakripisiom kadi ti panagayatmo ken ni Romy? Apay, adda kadi relasionyo iti maysa kadagiti crew iti ferry boat? Dayta ngamin ti nadamagko. Awan, Nanang. Ngem kanayon nga umasideg kaniak no kasdiay nga agluganak iti ferry boat. Sabagay, adda trabahona idiay, maysa a crew. Ngem saanko nga ay-ayaten, nanang. Ammoyo met, addan kaayan-ayatko. Ti kadi anak ti padatayo a marigrigat? Damagko ket saan nga ayunan ti amana ti relasionyo. Saan nga iti kasta, nanang. Ti kayatna, ket saankami pay nga agasawa. Madanonto kano latta. Adda met ketdi kalinteganna, ta agad-adalkayo ket ngarud. Ngem pati kadi panagkitami ket maiparit pay. Kasla sakripisio dayta kaniak, nanang. Adda man nakadamagak. Adda kano met relasion diay agnagan iti Devora ken Romy a kursonadak. Pudno ngata dayta a nadamagmo? Apay a diak pay idi nakita a nagkuyog? Saan met nga ulbod diay tao a nakaibaga kaniak. Duktalam man no pudno dayta. Ta no pudno, ikagumaanta a rakraken ti relasionda. Talaga nga aramidek dayta, uray saanmo nga imbaga. No agluganto pay ditoy daydiay a Romy, padasem a bigoten. Igagarak met nga ibaybayag ti idadanon ti ferry boat iti dakkel nga isla. Sige, padasek a barteken ti loko tapno mapikotko. Inton mapan manen dagiti estudiante iti dakkel nga isla, sigurado nga agluganto ti loko. Ket isayangkatkonto metten ti gandatko. Ay, adda kano bagyo a sumungad. Ay, saanmo nga ipamalem ti ipapanmo idiay dakkel nga isla. Sigurado nga awan agbiahen no malem. No kasta nga adda sumungad a bagyo, nanang. Ay, agrubbuatka ngaruden a, tapno makaluganka iti ferry boat a mapan iti sentro nga isla. Wen, nanang. Sigurado a mapan met ita ni Deborah. Agawaam ngarud a. Sigurado a masapa a mapan, ta ammo ti tao a saan a makabiahe inton malem. Saan la ketdi a palubosan dagiti Coast Guard nga agbiahe inton malem. Para met laeng iti pagsayaatan dagiti tattao ti ar-aramiden ti Coast Guard. Agsaganaka, anakko, ta itulodnaka ni tatangmo idiay pier. Masapa siguro ita ti rubbuat ti ferry boat. Ta amkenda ti sumungad a bagyo, nang. La ketdi, anak. Isu nga isaganamon dagiti itugotmo, ta kaduaannaka ni tatangmo. Bassit met ti awitko, nang. Uray dinakon itulod tapno saan a mabannog. Masapul a kaduaannaka, ta nasapa pay unay. Nasaysayaat no adda kaduam. Uray saan koman ket, ta kaasi met a mabannog ni tatang. Pakaragsakanna ti mangitulod kenka, Deborah. Ala, inka agrubbuaten. Umaykan, ta itulodka iti cabinmo, Romy. Saanen. Ibagam laengen no sadino a cabin ti papanak. Sika met, kaska la babai a kabutengna ti lalaki. Kabaelak ti mapan iti cabin, uray awan kaduak. Ala, adda kenka dayta, ngem umayak met laeng idiay no adda innak itulod. Saanak pay a mapan iti cabin. Agyanak pay laeng idiay biyudek. Uray siak, agyanak met ditoy. Saan kadi a kayatmo ti mapan idiay cabin? Kayatka nga itulod itay. Ngem gapu ta dimo pay kayat ti mapan, danggayanka pay ditoy. Asidegtan iti pier. Adu la ketdi ti karga iti ferry boat, ta maysa laeng ti agbiahe ita. Wen, tatang, umunegkayo kadi pay iti ferry boat? Kayatmo kadi pay nga itulodka iti uneg, anak? Saanen, tatang. Agyamanak iti panangitulodyo kaniak ditoy pier. Kayatko met ti mapan iti view deck ti ferry boat. Sige, dida met siguro iparit, ta addaak met nga itulodyo. Am-ammok ti maysa kadagiti crew idiay. Bareng no adda ket palubosannak. Uray agpatinggaak laeng iti view deck ti ferry boat. Sige, tatang. Intayo ngaruden. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biag iti Isla. ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agayan-ayat da Romy ken Devora, ngem kiniddaw ti ama ni Devora a liklikanda pay laeng ti agsinarat tapno maig-adda ti panagadalda. Iti sabali a bangir, ni Ivan ti kapitan iti maysa a ferry boat, ket maysa met a crew ni Lea. Agpada met dagitoy nga agkursunada kada Romy ken Devora. Iti maysa nga aldaw, intulod ni Tata Pedro ni Devora iti pier. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biag iti Isla. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Am-ammok ti maysa a crew idiay, anak. Bareng no adda, ket palubosannak nga uray agingga laeng iti view deck ti ferry boat. Sige, Tatang. Intayo ngaruden. Kanayonka nga agan-annad, anak, a. Nangruna ket adda manen sumungad a bagyo. Dakayo ketdi a, Tatang. No umayen ti bagyo, mapankayon a dagus iti evacuation center. Malayos manen ditoy bassit nga isla. Wen, anak. Basta nagsirenan ti mangilugan kadagiti tattao, mapankami met a dagus ken ni nanangmo ken dagiti addim. Imbagto no makaturposak, Tatang. Agtrabahoak iti dakkel nga isla. Idiaytayonto nga agnaed. Sapay koma, anak. Isu nga igaedmo ti agadal. Ta ikagumaak met ti mangisakad iti panagadalmo. Ha? Ni Devora ken ti amana. Sumungadda ditoy. Masapul a didak makita. Bumabaak idiay cabin. Oh, apay a dinardarasmo ti pimmanaw? Papanam a? Mapanak iti cabin. Agsubliakto inton madamdama. Umayak met ngarud. Adda innak kitaen idiay ayan ti cabin. Apay nga itaka laeng a mapan? Itayka pay a nakatakder iti ayan ti view deck. Ita laeng met a napanunotko. Dakes kadi? Subliakto ni Devora inton madamdama no makapanaw ti amana. Ania ti kunam? Diak naawatan. Ipigpigsam man. Awan. Adda la nalagipko. Hi, Devora. Siak ni Ivan, ti kapitan iti daytoy a ferry boat. Ammom ti naganko, sir? Awan ti saan a makaam-ammo kenka, miss. Kayatmo a sawen, sir, ammom amin a nagan dagiti miss ditoy? Maammuak laeng no kayatko nga am-ammoen, Miss Devora. Ta apay koma nga interesadoka iti naganko, Sir Kapitan? Ammom, nagpintaska man. Dave, sweetheart. Oh, Romy! Addaka met ditoy? Wen, sweetheart. Ala, intan idiay baba. Tapno maidisom dagiti awitmo. Okay. Sige, Sir Kapitan. Mapankami pay. Apay a nakaruppangetka? Madinsaket ti aldawmo ita. Mayat koman no saan a simmangpet daydiay a Romy. Dinadaelna ti aldawko. Ay wen, nakitak a naglugan itay. Mayat koman ti rinnabakmi itay ken ni Devora, ngem simmangpet ketdin. Dinadaelna ti diskartek. Buisit. Malas a ngarud. Sa pay isayangkatko koma ti planok ita. Kasanon, adda met bantayna. Basta agsaganaka, inton sumaruno a biahe, aramidentan ti plano. Ilikawko ti ferry boat tapno mabaybayag ti panagdaliasattayo iti taaw. Ket, maaramidko metten ti planok nga aramiden ken ni Romy. Ket nawayaakto metten ken ni Devora. Awanen ti lapped. Dalusanta ti dalanta tapno nalaka ti dumaliasat. Kukua ita daydiay a Romy daytoy a gundaway. Ngem kukuakto met inton sumaruno. Isu a saan nga agsigsigurado. Ditoyka, tapno aginnasidegta iti cabin. Sabali ti panagis-isem daydiay a kapitan ti ferry boat kenka. Kasla ngirsi ti mabisin a leon. Sobra met a mabisin a leon. Saanak met a makan tapno pagbibisinannak daydiay a kapitan. Deborah, liklikam koma daydiay a kapitan. Madi ti gandatna kenka. Pagkunam met a madi ti gandatna. Madlaw kadagiti tigtignayna. Basta, kasla leon ti panagkita kenkuana. Tapno dimo met kuna, sige, liklikak. Agyamanak unay, sweetheart. Ay, nakitakayo itay ken ni tatangmo a sumungad. Isu a dinardarasko ti bimmaba ditoy ayan ti cabin. Kabutengmo kadi ni tatangko? Saan met. Ngem amangan no agduadua no makitana nga agkaluganta iti ferry boat. Maawatam koma ni tatangko. Amkenna ngamin a mapasamak ti napasamak iti kasinsinko. Nakalakoka kadin iti ikan? Wen, ngem adda pay maysa a saan a nakabayad. Diay aglaklako iti nateng dita igid ti tiendaan, innak pay singiren. Ala, inka ngarud singirenen, ta mapantan idiay pier. Amangan no mapanen ti paglugananta a cargo vessel. Ay, wen a, ta nangingina ti pampasahero a ferry boat. Ay, wen a, ta adda ngamin cabin a mabalinta a pagiladan. Idiay ngay pangiluglugananda iti ikan ket agtugawta lattan no sadino dita. Sige, innak ngaruden. Urayennak ditoy, ta agkuyogta a mapan idiay pier. Ale, ta adda pay ngarud mapanko gatangen. Agkitatanton ditoy. Sige. Aginnurayta ngarud ditoy. Addatayon ditoy dakkel nga isla. Itulodkan iti pagdagdagusanyo a balay. Saanen, ta awan met nadagsen nga awitko. Amangan no adda manen mangidanon ken ni Tatang. Diak kayat a sairen ti rikna ni tatangko. Sige ngarud, ta mapanak met iti pakidagdagusak. Saankan nga agliday, sweetheart. Agsakripisiota koma. Ania ngarud ngay? Sige ngarud, sweetheart. Ay, mano pay a tawen a kastoyta lattan. Bay-am, ta inton makaturposta, uray saantanton nga agsinsina. Kaanonto ngata dayta? Inton madanon ti tiempo. Kalpasan ti ulep, agparangto met laeng ti lawag ti init. Kasla saan a madanon dayta a lawag ti init a kunam? Saanka a maawanan iti namnama. Kabayatan a sibibiag ti tao, adda latta namnama. Nakitak ti kaayan-ayatmo a naliday idi nasabatko. Adda kadi saanyo a nagkinaawatan? Napaay laeng, ta kayatnak nga itulod idiay pagdagdagusantayo, ngem imbagak a saanen. Ania kadi ti dakesna no itulodnaka idiay dagustayo? Diak laeng kayat a sairen ni tatangko. Adda ngamin mangidanon no kasdiay nga agsinnarakkami ken ni Romy. Ania? Asino ti atapem a mangidandanon? Maysa siguro kadagiti estudiante nga aggapu idiay bassit nga isla. Sipsip met dayta a kalugaram. Awan kadi kinaapam kadakuada? Saanak met a mannakiapa. Ngem adu ti agkursunada ken ni Romy. Atapek a maysa kadakuada ti mangidandanon ken ni Tatang. Inton umay a lawas, isayangkatta ti planota. Iti aniaman nga oras, nakasaganaak. Sadino kadi ti pangipanamto iti ferry boat? Adda pay isla iti aglawlaw. Mabalinko pay nga ipan idiay. Agrikostayo. Sige, inton umay a lawas, aramidekon ti plano. Aramidenta kunam, a. Sigurado nga iti malem nga agbiahe ti maysa kadakuada, ta awan ti bagion. Imbaga diay kaduam a kapitan a pasare idiay ferry boat nga iggemna ti paglugluganan ni Devora. Ti biahe a pangmalem. Mabalinko met ti sumrek idiay no agranakami idiay pantalan. Damagek iti kapitan no ania nga orasda a makadanon iti pantalan. Sabagay, aggagayyemkayo met ketdi amin a kakapitan ti ferry boat. Maysa laeng a tawen, malpaskan iti kinapulis nga al-alaem, anakko. Wen, nanang, maysanto a pulis toy anakyo. Ket, awan kadi ti planom a pumanaw iti daytoy nalaka a malayos nga isla? Amin a makaturpos, pumanawda ditoy, ta adda trabahoda. Dagiti laeng mabatbati, ket dagiti mangngalap nga awan pagtrabahuanda. Wen ngarud, kakaasi ti agyan ditoy. Ta no adda bagyo, masapul nga umalisda idiay evacuation center. Inton addan trabahok, ikarigatak ti agbalay idiay dakkel nga isla, nanang. Pumanawta met ditoy. Ngem agsubliak ditoy, ta ditoyak a gumatgatang iti ikan nga ilaklakok. Umayka laeng gumatang, ngem agawidka met laeng iti balaytayo no makabalaytayo idiay dakkel nga isla. Ay, ket wen a. Sayang met no agtugtugawak laeng. Kabaelak pay met ti agtrabaho. Makagin-awanto met la datao no makalpaston ti anakta iti kina-nurse. Sapay koma a lakay. Makatawen pay met ti urayen. Mabiit la nga urayen ti makatawen. Sapay koma ngarud ta adu a kanayon ti makalapam tapno makaanay nga aramatenna iti pagadalan. Isu ngarud a kanayonak nga ag-overtime, ta adu latta met ti makalapak. Pudno unay ti kunam. Makagin-awa laeng datao no makaturposton ti anakta. Sapay koma ta awan ti tubeng. Maudin a tukadna iti kolehio. Saan kadi a dayta ti sangkapanunotmo, lakay, tapno dika matuokan nga agur-uray? Diak ngarud maliklikan, baket. Magagaranak la unayen. Adda kadi planom nga agabroad no makaturpostayo? Saan pay a dayta ti arapaapko. Awan pay aramatek nga agabroad. Ay, kasta kadi. Ania kadi ti kangrunaan nga arapaapmo? Arapaap ni Tatang a makabalaykami ditoy dakkel nga isla. Asideg iti tiendaan ken pagadalan. Dayta ti pagtitinnulonganmi. Sabagay, narigat idiay bassit nga isla a pagyanan, ta nalaka kano a malayos. Nababa kano ngamin. Dayta ti pudno, ngem kapilitan, ta isu ngamin ti pagkalkalapan da Tatang. Ikararagtayo a makaumaykayo nga agbalay ditoy. Agyamanak unay kenka, gayyem. Nagsayaatka, gayyem. Semestral break mi, nanang. Mapanak idiay dakkel nga isla. Ta kasaritak, diay pagtrabahuak iti part-time. Ag-part-time job ka kabayatan ti panagadalmo? Wen, nanang. Saan a bale. Bassit laeng met nga oras ti panagtrabahok. Saan met a maapektaran ti panagadalko. Basta saanmo a baybay-an ti panagadalmo, a. Ta ne, dandanikan agturpos. Wen, nanang. Saankayo a madanagan. Dandanin pulis toy anakyo. Ay na, maragsakanak no madanonton dayta a tiempo, anakko. Sige ngarud, nanang. Patuloyakon. Bareng makapagtrabahoak iti part-time. Lumuganka kadi? Saan kadi nga awan klaseyo ta semestral breakyo? Adda sabali a gagarak idiay dakkel nga isla. Kasta kadi? O, sige ngarud. Umulika lattan iti ferry boat. Agyamanak. Ngem ditoyak pay laeng biodek. Adda kenka dayta. Ibagam laeng no ania ti napilim a cabin, ta itulodanka latta iti danummo no kayatmo. Wen nga agpayso, awan danumko. Sige, itulodannak ngarud iti danum. O sige, kargaakto ti bassit a water jug, ta iyegko idiay. Adda metten disposable a baso idiay. Agyamanak unay, miss. Awan aniamanna, Romy. Apay a mayat ti isemmo a masabatko, ha? Umay ayon kaniak ti gundaway. Adda dita cabin ni Romy. Dimmawat iti danum. Adda itedko kenka. Ilaokmo iti danum. Ha? Ania dayta? Apay nga ilaokko? Tapno dina madlaw nga ilikawko ti rotatayo. Ipagnak iti medio adayo ti ferry boat. Kasta kadi? Sige. Ngem, saan ngata a makadlaw? Saan. Ta awan ti raman daytoy ilaokmo. Pulbos dayta. O sige, yegmo ngaruden ta mapanak idiay kusina. Mangalaak iti water jug, kargaak iti danum. Sige. Dandanitayon agrubbuat. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biag iti Isla. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi agturong idiay pantalan da Debora ken ti amana, nakita ida ni Romy, ket dinardaras ngarud ni Romy ti immuneg iti cabin ti ferry boat. Idi agsarsarita da Ivan ken Debora iti view deck, immasideg ni Romy, ket nasuron ni Ivan iti nalimed. Nagtulag met da Ivan ken Leia nga adda aramidenda kontra ken ni Romy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biag iti Isla. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saan a makadlaw daydiay, ta awan raman daytoy ilaokmo. Pulbos daytoy. Yegmo ngaruden, ta mapanak idiay kusina. Mangalaak iti water jug, kargaak iti danum. Inka ngaruden, dandanitayon agrubbuat. Masiguradok nga agballigita iti gandatta nga aramiden. Rumbeng laeng. Ala, aggunaykan. Isaganamon ti danum nga ipainummo iti biktimata. Saanmo met nga awagan iti biktima ni Romy, a? Ania ngarud ngay? Alangan met a suspek. Ne, adu met ti lakom ita nga ikan. Naranaan da Pedro ti pangen ti ikan idiay taaw. Ay, medyo mabayaganak siguro ita nga aglako no awan ti manggulpi iti lakok. Ay na, nasuertianyo met ngarud ita, a. Dayta ngarud met ti imbagak ken ni lakay. No dadduma ngamin, bassit ti makalapanna. Talaga a kasta ti mangngalap. No maminsan, suerte. No maminsan met, malas. Wen ngarud a, taltalek pay dagiti adda trabahona iti dakkel nga isla. Uray saanda a makigasanggasat, addan pagsammakedanda. Bareng a, no makabalaytayonto met idiay dakkel nga isla. Ay, sapay la koma ngarud. No panawen ti panagbabagyo, awanen ti pagsapulan iti bassit nga isla, ta dadakkel dagiti dalluyon. Wen. Ay, nagrigat nga agpayso ti sasaadentayo iti bassit nga isla. Ania kadi diay intedmo nga inlaokko iti inumen ni Romy? Pampaturog daydiay. Ipanta ketdi idiay sabali nga isla, ta ibulosta idiay a kasla taraken. Ngem saan a kasta ti tulaganta. Idi napanak idiay cabin ket nakaturog, diak met mariing. Mabayag sa makariing daydiay. Ay, sinalbagka. Kunak no pagpasaranta ti intedmo nga agas, saan met ta pampaturog. Ay, Dioske! Dimo met ngamin dinamag no ania diay intedko. Inlawokmo met lattan. Ay, Dioskeka ketdi. Ket pangipanam iti ferry boat. Ay, saanmon nga ilikaw. Siak ti nakaiggem iti kontrol daytoy a ferry boat. Awan mabalinmo. Ania ita ti planom? Ket nakaturog met ni Romy. Nalaka laeng. Mapan laeng met bumisita iti sabali nga isla. Ay, saan a mabalin. Isublim ti ferry boat. Apay aya a dika makaibna? Adda kadi parikutmo? Ay, diak man ammo. Ngem, kellaat a nagtibbayoak. Ket nalagipko ti anakko. Saan kadi nga adda idiay bassit nga isla? Adda napananna. Napanna kinita diay pag-part-time job-anna kabayatan ti panagadalna. Sadino kano? Idiay dakkel nga isla. Nakadanon ngatan iti ibagbagana a papananna. Ay, apay ngay a kastoy ti marikriknak? Pagkalmaem laeng ta riknam. Saanka nga agdandanag ta makapadakas. Masdaawak ngarud. Ta ita laeng a mapasamak ti kastoy. Ania daydiay? Innak man kitaen ti dadduma a paset ti ferry boat. Ania ti napasamak? Diak ammo. Adda dakkel a bato a nadalanantayo. Nadungpar ti sikigan ti ferry boat. Kasla adda danum nga umuneg iti ferry boat. Inta kitaen no ania ti maaramidanta. Bareng matapalantayo pay ti abut a pagnaan ti danum nga umuneg. Ha? Adun ti umun-uneg a danum. Dakkel ti abut. Ay, umawagak iti rescue. Saanka pay nga umawag. Iwarasta pay dagiti life jacket ken salbabida. Apay koma a diak umawag? Ket delikadotayon. Maammoanda a sabali a ruta ti nagnaantayo. Saan kadi nga imbagak ngamin a saanmo a patuloyen ti magna iti sabali a ruta? Naibanggatayo la ket ngarud iti dakkel a bato. Darasam ketdi. Aggunaykan! Nagkalma kadin ti riknam? Agkebbakebbaak a diak maawatan. Uminumka iti adu a danum. Makatulong kenka dayta tapno makagin-awaka. Imminumak itayen. Ngem, kaskasdi met a kastoy latta ti riknak. Ala, agtugawka latta dita. Agrelaxka. Saanka nga agpanunot iti makapadakes kenka. Sigud ket no ammona nga addaak ditoy tiendaan, umaynak tulongan ditoy. Saan kadi a kunam nga adda sabali a gagarana ditoy dakkel nga isla? Isu siguro a saan a nakaumay. Ngumatotayo amin iti view deck. No saan a mairemedio, kapilitan nga aglugantayo iti salbabida ket agkamangtayo iti isla. Adda isla iti asideg. Darasenyo! Agkamangtayo idiay! Tulongannak! Badduanta iti life jacket ni Romy. Nakaturog pay laeng. Bay-am ditan. Ngumatoka ketdin. No dinak tulongan, ibagak iti imbestigador no adda agimbestiga iti inaramidta. Oh, sige, darasem ngarud. Badduantan iti life jacket. Wen, darasem! Aglangoytayon nga agturong iti isla. Alaenyo dagiti salbabidayo tapno adda katulonganyo no mabannogkayo. Kasano ita ni Romy nga imparabawmo iti salbabida? Ibarsakta kadin iti taaw? Ania nga ibarsak? No makadanon ti danum ditoy ayantayo, iduronkon nga umadayo. Umayto siguron ti bapor nga inawagak a rescue. Inyawagmo kadin? Wen a, sakbay a maibabad iti danum iti taaw ti cellphone ko, inyawagkon. Dandani siguron ti bapor a mang-rescue kadatayo. Sigurado a makasuanak, ta sabali ti nagnaak. Sinalbag ketdi. Imbagak ngamin a saanen, ta nakaturog ni Romy. Kasano a maaramidko ti plano ket nakaturog? Ania aya ngamin ti planom? Ha! Dikan agdamag! Ta ni, umayen ti danum! Oh, makitam kadi ti umasideg? Bapor daydiay! Addan rescue! Addakayo metten, Nanang? Nakalakokayo kadin? Wen, anak, adda diay nanggulpi iti lakok. Ilakona kano iti kabangibang a disso. Mayat a ngarud, Nanang. Saankayon a nabannog. Wen, anak. Ngem maasianak ken ni Lisa. Agdandanag unay. Saan kadi pay a nakalako, Nang? Nakalakon. Ngem madanagan, ta saan a nagpakita ni Romy kenkuana idiay tiendaan. Napan kano met idiay dakkel nga isla. Ania? Apay a napan kano idiay, Nanang? Awan met klase. Adda kano napan nakinita a pagtrabahuanna, kabayatan nga agadal. Saan ngata a napan idiay dagusda? Ay, dayta ti diak ammo, anakko. Ngem agdandanag unay ni Lisa. Agkebba-kebba kano. Lumneden ti ferry boat. Langoyen. Iduronkon ti salbabida a nagyanan ni Romy. Nakagalud met. Saan a matinnag. Ha? Adda dakkel a pating. Agturong iti ayan ni Ivan. Ay, delikado daytoyen. Partakak ti aglangoy nga umadayo. Agriingka metten a, Romy, tapno makalangoyka. Marigatanak a mangilanglangoy kenka. Paliawek man ni Ivan. Diak metten makita. Ay, umayen ti dakkel a dalluyon. Ay, diak metten makita da Romy ken Ivan. Ayan ngata ni Romy? Pinagsinanakami ti dalluyon. Ay, balasangko. Imbag ta nakitaka ditoy pantalan. Apay kadi, Nana? Limned kano ti maysa a ferry boat idi kalman. Amangan no adda idiay ni Romy. Ania? Agpayso kadi dayta, Nana? Awan kadi pay ni Romy? Awan pay ngarud, balasangko. Isu a madanaganak la unay. Mapanak man idiay opisina ti ferry boat idiay pier. Damagek iti manifesto. Aliman ngarud, balasangko. Madanaganak unay. Ala ngarud, Nana. Agkalmakayo, ta innak damagen dita opisinada. Addaka man ditoy pantalan. Adda umaymo sabten? Agurayka, apay a kasla matartarantaka? Karaman ni Romy a pasahero idi limned a ferry boat. Ania? Ni, adayo met ti nakapasamakan ti limned. Saan a ditoy. Dayta ti imbestigaranda. Apay kano a napan ti ferry boat idiay? Asideg iti sabali nga isla idiayen. Apay nga idiay ti nagluganan ni Romy? Dayta ngarud ti pagsidsidaawanmi iti ina ni Romy. Kasano ngarud ita daytan? Urayentayo ti update ti nag-rescue. Bareng adda idiay. Inawaganda kadin no paumayen ti nag-rescue? Saan pay. Ta adda kano pay missing. Agwanawanda pay kano iti vicinity ti limned a ferry boat. Sapay napigsa kano ti dalluyon idiay a banda. Apay a kasta ti rupam, anak? Ania ti parikut? Limned ti nagluganan ni Romy a ferry boat, Tatang. Ket, ania ti napasamak ken ni Romy? Maammuan no sumangpet ti nag-rescue. Ay, kasano a naammuam dayta? Nagkitakami ken ni Nana Lisa idiay pantalan. Napanmi dinamag no maysa ni Romy a pasahero iti limned. Ket kumpirmado a maysa ni Romy a pasahero, Tatang. Ne, apay ngata a limned ti ferry boat? Awan met bagyo. Dayta kano ti imbestigaranda. Adayo kano ti limnedan ti ferry boat, ta asideg iti sabali nga isla. Sabali nga isla, kunam? Apay a napan ni Romy iti sabali nga isla? Masdaawda ngarud, ta sabali kano a ruta ti nagnaan ti ferry boat, Tatang. Nadadael ngata ti ferry boat. Isu a napan idiay. Ania ngata ti talaga a napasamak? Apay nga addaak ditoy igid ti baybay? Adda life jacketko. Ania ti napasamak? Adda makitak iti medio adayo. Nakaidda a lalaki. Ket adda met life jacketna. Ay, asitgak. Agdamagak no apay nga addakami ditoy igid ti baybay. Ketdi met, Kapitan, ti ferry boat daytoy. Puted ti maysa a sakana. Agdardara. Tulongak. Ikarigatak nga ipan iti sirok ti kayo. Napudot ditoy kadaratan. Masapul a ma-first aid-ak ti sakana. Masapul a ma-first aid-an ti sakana. Ta amangan no maadasan iti dara. Mangbirokak kadagiti mabalinko nga iyagas. Mangbirokak iti bulong a mabalin nga iyagas. Ayanko. Diak ammo, sir. Nakitaka idiay kadaratan. Isu nga inyegka ditoy linong. Ngem, ania kadi ti napasamak? Apay nga addata ditoy? Ken apay nga awan ti maysa a sakam? Naut-ot unay ti sakak. Aguraykayo ditoy, sir. Adda ammok a bulong a makaagas. Mangsapulak tapno maagasan ti sakam. Ala, darasem ngarud. Sige, sir. Urayennak ditoy. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biag iti Isla. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakaturog ni Romy gapu iti inlaok ni Leia iti ininumna a danum. Impagna met ni Ivan ti ferry boat iti sabali a ruta, ket nakadungpar daytoy iti dakkel a bato, ket naabutan ti sikigan ti ferry boat. Inkarigatan ngarud dagiti nakalugan ti naglangoy a mapan iti sabali nga isla. Idi dimmakkel ti dalluyon, nagsisina da Leia, Ivan, ken Romy. Ket dita, naisadsad da Ivan ken Romy iti igid ti baybay. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biag iti Isla. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Pinisanko ti kamisetak, ket isu ti inreppetko dita sakam. Awan ti badomon. Napatpateg ti panangispalko kenka, ngem ti pagsukatak. Agyamanak kenka. Awan aniamanna. Sige a, ta innak agbirok iti makaagas a ruot. Tapno iyagasta dita sakam. Sige. Dayta a tao ti makagapu no apay a limned ti ferry boat. Ania ngata ti aramidek kenkuana? Ngem agkakapsutak. Imbag laengen ta tinulongannak. Inyegnak ditoy linong. Naut-ot talaga ti sakak. Kinagatnakto met daydiay a pating. Awan a talaga ni Romy. Missing. Dida nasapulan idiay limnedan ti ferry boat. Makipagladingitak kenka. Ngem kunam a nagkamang iti isla dagiti dadduma. Saan kadi a karaman kadagidiay? Awan kano gayyem. Kuna ti agnagan iti Leia, nga dua kano ti mapukpukaw, ni Romy ken ti kapitan ti ferry boat. Awan kadi nakakita kadakuada a dua? Kuna kano ni Leia iti imbestigador, agaasidegda kano nga aglalangoy kada Romy ken ti kapitan. Met la gayam, apay a ni laeng Leia ti adda? Imbagana kadagiti imbestigador a nakitana nga adda immasideg a dakkel a pating iti kapitan. Ah, pating! Ay, Diosko! Amangan ngarud no, ay na, yadadayom, Apo. Dayta ngarud ti diak matuod a panunoten. Adda naalak a bulong. Pitpitek, ta itapalta dita sakam tapno saan nga agsayasay ti dara. Saan ngata nga ad-adda a maka-infection dayta a bulong? Saan. Ta napadpadasakon daytoy a bulong no adda sugatko. Pitpiten nga itapal. Agsardeng ti panagdarana. Siguradom laeng. Amangan no imbes a maagasanak, mainfeksionak pay. Saan. Ay, wen gayam. Pinadasko ti nagsawar. Ta bareng adda makitak a tao. Ngem awan makitak. Awan sa ket agnanaed ditoy nga isla. Adayo ngamin ditoy. Kasanon ti panagbiagta ditoy? Awan pay um-umay a barko ditoy a banda. Adda nakitak a puon ti saba, ken dadduma pay a prutas nga adu ti bungana. Ngem saanko nga ammo no mabalin a makan. No kanen kano ti billit wenno bakes, mabalin a makan. Adda ngarud nakitak a naluom a saba, ngem nangato. Adda bakes ken billit a mangmangan. Sapay mabisinakon. Sige. Ditoyka pay laeng. Ta innak mangala iti kanenta. Imbag ta addaka ditoy pantalan, Basang. Insardengda kadin ti agbirok kadagiti dua a mapukpukaw. Kiniddawko nga adda pay koma mapan mangkita, nana. Kuna ngamin dagiti nakadanon iti isla nga awan kano ti nakitada kada Romy ken ti kapitan. Kayat kadi a sawen dayta a diakon makita ti anakko? Diak maawat, nana. Sapay koma ta naisadsadda iti sabali nga isla. Ngem adayon ti sabali nga isla, balasangko. Ditay la ammo, nana. Amangan no naiyanod ida ti napigsa a daluyon. Sapay koma a balasangko. Ngem iti kastoy a kabayagnan, sibibiagda pay ngata. Nagrequestak a no mabalin, adda pay koma mapan agwanawan iti dadduma nga isla, nana. Maasianak kada Lisa ken Debora. Dida makatalna gapu iti kaawan ni Romy. No apay ngamin a napan kano ti ferry boat idiay a. Adayo met idiay. Adu pay ti dadakkel a bato iti daydiay a banda. Dayta ngarud kano ti im-imbestigaranda. Ni met Lea ti pagdamdamaganda. Ngem dandani saan kano met a makasungbat. Adda mangibagbaga a maikulkuleng kano gapu iti napasamak. Natrauma siguro met a. Agasem ngay, ta nakitana kano diay dakkel a pating nga immasideg iti ayan ti kapitan ti ferry boat. Imbag no saan nga inalun-on ti pating ti kapitan. Ay, daytan ti diak ammo. Amangan no daydiay pay ti makagapu. No apay a maikulkuleng daydiay a Lea. Saan kadi a sika ti maysa a crew iti ferry boat a limned? Adda kadi met kabagiam a survivor? Missing ngamin ti kaayan-ayat ti gayyemko. Kasta kadi? Kaasi met ti inana a kanayon nga agsangsangit. Agmaymaysa ti inana idi awanen ni Romy. Awan kadi kabsat ni Romy? Awan. Isu nga inkagumaan ti inana a pagadalen tapno makalung-awda met koma iti rigat. Ay, apay kadi a napankayo iti daydiay a banda? Ah? Ay, diak ammo. Nadadael ket ngarud ti masakbayan da Romy ken ti inana. Adtoyen ti agduduma a prutas. Addan kanenta. Ania dagita a prutas? Diak ammo no ania ti naganda. Balang siguro a prutas. Ta idiay bakir ti isla ti nangalaak. Awan kadi nakitam dita a balay a mabalinta a pagkamangan? Awan ngarud. Mamakak pay ketdi. Ta uleg met ti nakitak. Ania? Amangan no tukkawandata met dagiti uleg. Anusanta ditoy sirok ti kayo. Maymayat ditoy, ta nalayang. Narigat no umasidegta idiay kasamekan. Nagrigaten ti agyan ditoy kannag. Sapay la koma ta adda maisar-ong a rescuer ditoy ayanta. Saanka koma a kanayon a naliday, anakko. Ituloymo latta ti mangisagana iti nasayaat a masakbayam. Nagsakripisioak a dikam agkita ken ni Romy tapno matun-oyko ti arapaaptayo. Ita, nagpukaw met, nana. Saanmo a sayangen dayta a panagsakripisiom. Ituloymo ti narugiam. Uray kasano ti iliwko ken ni Romy, Saanko latta a lipaten ti arapaaptayo, ti makaturpos tapno makabalaytayo idiay dakkel nga isla. Saanka a maawanan iti namnama. Agingga't saan a masarakan ti bangkay ni Romy, ibilangtayo pay laeng a sibibiag. Wen, Nanang, saan pay a natay ni Romy, gapu ta awan pay nasarakanda a bangkayna. Umisemka met a gayyem. Kanayon la a Biernes Santo dayta rupam. Diak makaisem, agingga diak makita ni Romy. Amangan no maapektaran ti panagadalmo. Ikarigatak a saan a madadael ti panagadalko. Rumbeng laeng. Saanmo nga ipalubos a bumaba dagiti gradom. Dandanikan agturpos. Kanayonak a mapan idiay opisina ti pantalan. Agpatulongak. Bareng mapanda pay kitaen iti dadduma nga isla. Amangan no nakadanon da Romy idiay. Saan met a ti panangupay. Ngem iti kasdi a kabayag, sibibiag ngata pay. Saanmon a baliksan, gayyem. Masaktan laeng ti riknak. Sukatanta ti tinaltal a bulong a naitapal dita sakam. Manipud taptapalam, nagsardengen ti panagsayasay ti dara. Kasano nga ammom a makaagas dagidiay a ruot? Dakami nga agnanaed idiay isla, kasta ti ar-aramidenmi. Awan unay ti mapmapan iti doktor. Makaagas a ruot ti us-usaranmi. Kasano nga ammoyo dagiti makaagas a ruot? Adda kano idi maysa a herbalist a naisar-ong iti bassit nga isla. Insurona dagita, ta mayat kano ti ruot a makaagas. Agyamanak a, ta dinak binaybay-an ditoy isla. Saanko a mairusok a baybay-an ti padak a tao. Uray kasano kadakes. Dakesak kadi? Awan imbagak a kasta. Ay, wen gayam. Ania ngamin ti napasamak? Apay nga addata ditoy? Masdaawak. Awan a pulos malagipko. Imbag ta nagkitata. Sika kano ti maysa a crew iti limned a ferry boat. Sika ni Devora. Saan kadi? Ammom ti naganko? Kasanom nga ammo? Nangngegko ti inyawag kenka dagiti kakaduam. Ania kadi ti maip-ayko kenka? Kayatko a maammuan no apay nga iti adayo ti limnedan ti ferry boat. Ha? Ay, diak ammo. Maysaak laeng a crew. Sika kano ti kadua da Romy ken ni Kapitan. Naggigiddankami a naglangoy idi limned ti ferry boat. Idi adda dakkel a dalluyon, nagsisinakami. Nakapanka iti isla a nagkamangan dagiti dadduma. Ngem apay nga awanda? Pudno kadi nga adda immasideg a pating ken ni Kapitan? Nakitak nga immasideg, ngem husto nga adda dakkel a dalluyon. Diakon nakita no napanan dagiti dua. Ania ti malagipmo a naudi nga inaramidmo wenno ayanmo idi sakbay a napasamak daytoy? Nakaiddaak iti kabin. Idi makapuotak, masdaawak, ta addaak iti kadaratan. Ken adda life jacketko. Nakitaka ngarud iti medio adayo a puted ti sakam. Milagro ti napasamak. Adda pating a nangkagat iti sakak. Ti dakkel a dalluyon ti nangyanud kaniak. Kunak no matayakon. Ngem ti saludsod, kasano nga adda life jacketko? Apay nga awan malagipko? Nakaturogka. Idi naidungpar ti ferry boat iti dakkel a bato, naabutan ti sikigan ti ferry boat, ket immuneg ti danum. Sakbay a limned, imparabawdaka iti salbabida. Inggalutdaka tapno saanka a matinnag. Imposible daytoy. Apay a diak nakariing nangruna idi impabadoyo kaniak ti life jacket? Balasangko, ania kadi ti imbaga ti nakasaom iti opisina idiay pantalan? Padasenda kano ti mapan iti dadduma nga isla, nana. Bareng naisarungda idiay. Wen a, ta saan met a maymaysa ti isla idiay a banda. Nagiinnasideg met dagiti isla idiay. Babassit ken dadakkel. Ngem awan ti agnanaed kadagidiay nga isla. Dayta ti imbagada, nana. Isu nga adda kano ibaonda idiay. Ay, iti daytoy a kabayag ti panagpukawda, kasanoda ngata? Adda nakaibaga nga adu kano ti balang a prutas kadagiti isla, nana. Adda mapan agwanawan a helicopter kadagiti isla. Agyamanak iti kanayonmo nga ipapan idiay opisina ti pantalan ti ferry boat, balasangko. Masapul nga aramidek dayta, nana. Diak makaidna, agingga a diak makita ni Romy. Puraw dayta napisang a kamisetam. Usubem. Ha? Apay nga usubek? Naangin ditoy igid ti baybay iti sakaanan ti bantay. Mangalaka iti atiddog a kayo. Italim ti t-shirt mo iti murdongna, samo itugkel iti kadaratan. Ha? Apay nga aramidek dayta? Tapno ammo ti eroplano nga aglabas nga adda tao ditoy. Maawatakon ti kayatmo a mapasamak. Agpaarayatta no adda aglabas iti tangatang. Alan, aggunaykan. Dika matulongan, ta diak met makapagna. Ania ti kuna ti kinasaritam, balasangko? Adda helicopter a mapan agwanawan, nana. Kaduak a kanayon ditoy ti ina ti kapitan. Kanayonkami nga agrana ditoy. Isu nga, aramidenda amin a kabaelanda a mangsapul kadagiti missing. No awan pay laeng ti makita ti helicopter, agpamisaakon para ken ni Romy. Nana, diak maawat. Diak maawat nga ipamisaantayo ni Romy. Ngem awan ti mabalinanta, anakko. Saan kadi a pagrebbenganta nga ipamisaan? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biag iti Isla. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inagasan ni Romy ti naputed a saka ni Ivan babaen kadagiti makaagas a bulbulong ken ruot. Nagdamag met ni Romy ken ni Ivan no apay a naisadsadda iti daydiay nga isla. Imbaga met ni Ivan ti napasamak. Ngem dina imbaga ti planoda ken ni Leia kontra ken ni Romy. Kabayatanna, saan a nagsarday da Devora ken Lisa a napan iti opisina ti ferry boat para iti update ti panagbirokda kada Romy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biag iti Isla. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No awan pay laeng ti makita ti helicopter, agpamisaakon para ken ni Romy. Nana, diak maawat. Diak maawat nga ipamisaanta ni Romy. Ngem awan ti mabalinanta, balasangko. Saan kadi a pagrebbenganta nga ipamisaan? Sapay koma, ta mayat ti banagen ti ipapan ti helicopter, nana. Ti laeng kaasi ti Apo ti namnamaek, balasangko. Wen, nana, kanayonko nga ikarkararag nga awan koma ti dakes a napasamak ken ni Romy, nana. Dayta met ti ikarkararagko a kanayon, balasangko. Kaduam kadi a mapan aglako idiay dakkel nga isla ni Lisa, baket? Ay, nabayag a saan a napnapan manipud sapsapulenda ni Romy. Sapay koma ta masarakandan. Nasao met ni Deborah a helicopter kano ti aramatenda nga agwanawan kadagiti isla. Mabibiit nga agpayso no helicopter. No bangka, mabayag. Imbag kano ta kadua ni Deborah ti ina ti kapitan ti ferry boat a kanayon a mapan iti opisina ti pantalan. Rumbeng a sapulenda, ta empleadoda ti kapitan, ken pasaheroda met ni Romy. Ngem no masapulanda ti kapitan, adda imbestigasion a mapasamak. Wen a, ta apay a napan idiay ti ferry boat? Ket saan met nga idiay ti rutada. Dayta ngarud ti dakkel a saludsod. Adda kadi update iti panangsapulda kadagiti missing? Maudi a, Remedio. Helicopter ti napan nagwanawan kadagiti isla. No idi pay koma nga inaramatda ti helicopter. Isu ngarud gayyem, no saankami siguro a kanayon a mapan iti opisinada, diak ammo no ikkanda pay iti importansia. Imbag a, ta kanayonmo nga asikasuen. Rumbeng ngamin a kitaenda amin nga isla iti aglawlaw. Naimbag, ta nagpatulongda iti helicopter ti militar. Maudi nga agpayso dayta a, Remedio. No dida latta masarakan, maibilang a talaga nga awandan. Iti daydiay ngamin a kabayag? No iti taaw ti ayanda, ay, awan a talaga ti namnama. Malaksid no nakapanda iti isla. Malaminak metten. Madi ti riknak. Ania? Amangan no mangrugi nga aginfeksion ti sugatmo. Awan ngamin ti antibiotic ditoy isla. Urayek kadi ti ipapatayko ditoy gapu iti sugatko? Mabiit lang, dapadapanka. No nabaraka a kunam, apay ngarud a malaminka? Ay, ay, mangrugin a bumaraka. Infeksion ti sugat daytan. Imbag no saan a tetano dayta. Kasanoakon? Matayak kadin ditoy? Dika agdanag. Ta innak mangkita iti makaagas a ruot tapno bumaba ti pudotmo. Awan met kaldero a pangilambongan iti ruot a paglabarmo koma. Ania ti aramidem? Kapilitan a pitpitan ti tubbogna ti isapsapok kenka. Papanam kadi? Agdardaraska met. Diak makaidna. Natagtagainepko nga agpapaarayat ti anakko. Sibibiag pay ngata. Isu a natagtagainepmo, ta isu a kanayon ti adda dita panunotmo. Agkalmaka ngamin. Patibkerem ti pakinakemmo. Nagrigaten ti kastoy. Mapukawanak kadin iti kakaisuna nga anak? Ket, ania ngay ngarud no isu ti naituding a mapasamak, Lisa? Saan la koman a nagbirbirok iti trabahona. Ay, kasdiay la ket ngarud ti napagtengna. Awan ti makaammo a kasdiay ti mapasamak. Linapdak la koman idi nagpakada. No ammotayo la koma ti sumaruno a mapasamak, di ammotayo met a sakbayan wenno liklikan ti saan a nasayaat a pagteng. Nakaturog ti kapitan, ngem agpigpigerger. Oh, delikado daytoyen. Urayenna kadi ti ipapatayna ditoy naisadsadanmi nga isla? Ay. Pakawanennak. Ha? Diak inggagara. Pakawanennak. Agsasao a nakaturog. Riingek. Kapitan! Kapitan, agriingka! Oh, adtoy. Uminumkayo iti tubbog ti niyog. Mayat dayta a pangpababa iti pudot. Nangalami ti niyog. Uminumkayo ketdin tapno bumaba ti pudotyo. Agyamanak. Nangalam kadi ti niyog? Iti panagbirbirokko iti makaagas a bulong a pangagasko kenka, nakakitaak iti puon ti niyog. Daydiay, inkarigatak nga inuli. Natayak siguron ditoy no awanka a kaduak. Pakawanennaka. Ne. Pakawanen? Ania ti basolmo, Kapitan? Sika ti naudi a kadua ti anakko. Pangngaasim ta ibagam kaniak ti husto a napasamak. Apay a saanyo a kadua ti anakko iti nagkamanganyo nga isla? Kua, nana, idi immay ti dakkel a dalluyon, nagsisinakami kada Kapitan Ivan. Ay, masdaawak ngamin. Nalaing met nga aglangoy ni Romy. Ngem apay a saan a nakadanon iti isla a nagkamanganyo? Ha? Kua ngamin, nana. Nakaturog. Ania? Nakaturog? Ania kadi ti sasawemon, balasangko? Ha? Ay, ania kadin ti naibagak? Ay, napasensiakayon, nana. Saanen nga agsusurot ti ibagbagak. Nangruna ta under investigationak. Ania ngatan ti napasamak iti anakko? Sapay la koma ta masarakanda pay a sibibiag. Apay a maikulkulengka iti nagtugawam? Ah? Sika manen? Apay nga addaka manen ditoy? Pagdamagannak kadi manen? Nagadukayo nga agdamdamag. Kapilitan a sika ti pagdamaganda, ta naibagam a sika ti kadua dagiti dua a missing sakbay a nagpukawda. No dinamagda koma iti naminsan, huston. Saan met a dakes no pagdamagandaka no awan basolmo? Ipabaluddak kadi no maduktalan nga adda basolko? Apay a kasla guilty ka? Adda kadi rumbeng a maammuan? Kanayon ngamin nga adda agdamag kaniak. Saanka a maan-ano no la ket ta awan basolmo. Ngem no adda pakainaigam iti pasamak, isu, agdanagka. Naggapuka manen idiay opisina ti ferry boat idiay pantalan? Wen, Tatang. Ngem nadlawko a kasla guilty diay agnagan iti Leia. Kasla adda ilimlimedna. Ne, ania koma ngay ti ilimlimedna? Dayta ti kayatko a duktalen. Amangan no adda met ketdi pakainaiganna iti napasamak. Kasano koma a maduktalam dayta? Ket maysaka laeng a babai. Saanyo a lalaengen ti babai, Tatang. Maaramid met ti babai ti maaramid ti lalaki. Imbag ta nagsabatta ditoy dalan, balasangko. Adda kadi ibagayo, Nana? Masuronak iti imbaga daydiay a Leia a nakaturog kano ni Romy idi nagsisinada idiay taaw. Kasano koma a nakaturog ket limned ngarud ti ferry boat? Ay, diak man ammo iti daydiay a Leia. Nalaing met nga aglangoy diay anakko. Ay, saan nga agsusurot ti ibagbaga ni Leia. Kasta met ti nadlawko, Nana. Kasla guilty, ta no sumungsungbat ket defensive ti panagsungsungbatna. Isu a saanda a palubosan nga umadayo ni Leia. Adu pay ngamin kano ti kayatda a maammuan kenkuana maipapan iti ilelenned ti ferry boat. Idiay pantalan ti pagtrabtrabahuanna. Ta awan ket ngarud diay ferry boat a pagtrabtrabahuanna kas crew. Ah, kasta kadi. Isu gayam a kanayon nga adda idiay no mapanak idiay pantalan. Masapulko ti danum. Makagin-awak no makainumak iti adu. Mabiit laeng ngarud, ta innak manen umuli iti niyog tapno bumaba ti gurigormo. Addayo kadi ditoy ti ayan ti niyog? Saan met unay. Ngem dayta laeng. Nasamek ti dalan. Ay. Imbag la ketdin ta adda nakitam a puon ti niyog ditoy, ket awan met kabalbalayan ditoy. Amangan no nagpanawan daytoy nga isla. Adayo ngamin iti tiendaan ken pagadalan. Nalabit a kasta. Ta adu met ti prutas ditoy. Wen a, uray kaskasano, agbiagta babaen kadagiti prutas. Kaduaannak sa a mangipan kadagiti ikan idiay tiendaan, lakay. Medyo adu ngamin ti nakalapam ita. Ala ngarud, ta adda met innak gatangen idiay tiendaan. Nabayagen a diak napan idiay. Amangan no nayalisen ti tiendaan a dimo pay ammo. Isu ngarud nga umayak met, kaduaanka nga aglako. Kakaisuna a makabagkatak pay iti nadagsen. Ala, inta ngaruden, tapno maitarimaan ti awitta iti pakailugananna. Kastam kadi lattan? Ha? Nakabidangak met nga agpayso gayam a naggapu idiay banio. Ay, sikanto met ngamin a laklakayan. Ala, inka ket agpellesen. Weekend subject ta ita. Adda kadi papanam? Mapanak pay idiay tiendaan. Innak kitaen ni Nanang. Amangan no kasapulanna ti tulong. Umayak met, ta adda gatangek idiay. Inta ngaruden, tapno makasublita a dagus. Adda pay klaseta inton madamdama. Sapay no makalagip ni maestro ket kumaro. Sumrek a dagus, uray sumagmamano pay a minutos. Datayo met ketdi ti mairanod no kasdiay. Nalaing met nga agisuro. Sabagay. Ala, inta ngaruden. Nay, addakayo met ditoy tiendaan, anakko. Immaykayo met iti kaklasem. Ay, wen, Nanang, nakalakokayo kadin? Intulod ni tatangmo ti sumagmamano a nabati idiay puesto ti maysa nga agrit-retail iti ikan. Ita man pay a kaduayo ni Tatang? Nakalakokayo a dagus no kasta. Duakami ngamin a nagideliver. Isu a napartakkami a nakalako, anakko. Nasayaat ngarud no kasta, Nanang. Kunak no saankayo pay a nakalako ta umaykayo tulongan. Mayat gayam no kaduak ni tatangmo nga umay aglako, anakko. Urayek koma ni Tatang, ngem dandani metten ti klasemi, Nang. O sige, mapankami pay. Ala, anakko, agannadkayo a. Wen, Nanang. Sige, panawandakayo ngaruden. Ni, apayen, Kapitan? Ania ti mariknam? Malamminak unay. Awan met ngarud ules a napuskol ditoy. Sige, ta innak mangala iti nagango a bulong ti saba. Isun ti pagulesmo, tapno saanka unay a malammin. Nagrigaten aya ti kastoy? Awan la ket lumabas a helikopteren. Oh, Kapitan, mangmangngegmo kadi daydiay? Helikopter daydiay. Inka alaen ti intugkelmo a kayo nga adda puraw a kamiseta iti murdongna. Iwasawasmo tapno makitadaka. O sige, innak ngarud iwasawas ti kamiseta. Sapay la koma ta adda makakita kadakami ditoy. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biag iti Isla. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biag iti Isla. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Mangmangngegmo kadi daydiay? Helicopter daydiay. Ala, inka iwasiwas ti kayo nga adda puraw a kamiseta iti murdongna tapno makitadaka. O sige, urayennak ditoy. Sapay koma ta makitadak. Pangaasim, Diosko, tulongandakami. Sapay koma ta makitadak. Iwas-iwasko ti puraw a lupot. Pangaasiyo! Tulong! Tulongandakami! Delikado ti salun-at ti kaduak! Pangaasiyo! Nagrikos ti helikopter. Bumaban. Mapanak iti ayan ni Kapitan. Kapitan! Bumaban ti helikopter. Umayka. Sumallabayka kaniak. Ta mapanta iti ayan ti helikopter. Makapanak met laengen iti ospital. Kunak no matayakon. Agriring ti cellphone dita bagmo, gayyem. Ay, diak pay ket mapuotanen gapu iti pampanunotek. Ania kadi ti pampanunotem? Sungbatam ketdi no asinoman dayta umaw-awag. Aguray man ngarud ta iruarko iti bagko ti cellphone ko. Saan met a nakaregister kaniak ti number? Sungbatak man laengen. Hello? Asinoda kadi? Addan dagiti missing, sir? Mabalin kadi a kasaritak ni Romy? Sige, sir. Pakited man ngarud kenkuana ti cellphone, please. Ania kano? Addadan? Wen kano. Iteddan ti cellphone ken ni Romy ta kasaritak. Apayan? Naputed metten. Awanen. Darasem, sikan ti mangawag iti contact number nga immawag. Sika ti ag-call ba? Hello? Hello? Hello, sweetheart. Kumustakan? Oh, kunami la ketdi no awankayon. Saankami a makatalna ken ni Nana Lisa nga agsubli-subli idiay opisina ti ferry boat idiay pantalan. Aginggana nga imbaonda ti helicopter ti militar. Urayennak dita. Cellphone ti militar daytoy. Nakiusarak laeng. Sige, mapanak idiay tiendaan no vacant ti klasek. Ipadamagko kada Nanang, ta ibagada met ken ni Nana Lisa. Awan ngamin ti signal idiay bassit nga isla. Sige, sweetheart. Agyamanak unay. Awan aniamanna, sweetheart. Bye. Nanang, adda kanon da Romy. Nasarakan ida ti helicopter. Ha? Ay, kasta kadi, anakko. Ay, agyamantayo iti Dios, ta dina ida binaybay-an. Wen ngarud, Nanang, iti maysa nga isla kano ti nakaisadsadanda. Nagasatda ngarud a, ta nagkaduada pay iti maymaysa nga isla. Ah? Ay, wen ania? Apay a nagkaduada nga agpayso? Saantayon a panunoten no apay ti nasken, sibibiagda. Oh, agyamanak unay, Diosko, ta dimo ida binaybay-an. Awan kadi klasem ita, anakko? Adda, Nanang. Immayko laeng impadamag ti napintas a damag. Pakidanonyo ken ni Nana Lisa tapno makagin-awa met iti kadadanagna. Wen, anakko, bay-am, ta ibagak kenkuana apaman a makadanonak idiay bassit nga isla. Ita man pay nga immayka ditoy balay, Andrea. Ay na, saankan nga agliday, Lisa. Adda kanon da Romy. Nasarakan ida ti helicopter iti maysa nga isla. Ay, pudno kadi dayta? Ket ayan ti anakko? Lumuganda kanon iti helicopter. Ngem ipanda pay ida idiay pantalan para iti imbestigasion. Mapanak ngarud idiay pantalan. Urayek idiay ti anakko. Ditoykan nga aguray. Amangan no adu pay ti damagenda kadakuada. Ay na, agyamanak unay iti indanonmo a nasayaat a damag. Awan aniamanna. Sige ngarud, ta innak metten idiay balay. Ditoy ngamin ti immuna nga immayak. Agyamanak unay iti Dios. Dina binaybay-an ti anakko. Kunak la ketdin no adda dakes a napasamak kenkuana. Naggapuam, baket, Sabali met ti nagnaam. Naggapuak idiay balay da Lisa. Napanko impadamag diay immay imbaga ni Deborah a nasarakanda ni Romy. Ania? Ulitem man ti imbagam. Nasarakanda ni Romy? Wen, ngem lumuganda pay kano iti helicopter ti military. Agdiretsoda idiay pantalan para iti maaramid nga imbestigasion. Ne, ti ammok ket awanen ni Romy. Saanko la nga imbagbaga dayta iti anakta, ta amangan no agladingit. Ay, uray siak met a. Dayta met ti adda iti panunotko. Ay, uray ania ti mapaspasamak, no saan nga ipalubos ti Apo nga adda dakes a mapasamak, makalasatka. Agpayso ta kunam, lakay. Asino ngay ti mangipagarup nga agbiagda iti kasdiay kabayag a saan nga ammo no sadino ti ayanda? Agmanoak, nanang. Ay na, anakko. Agyamanak unay iti Dios ta dinaka binaybay-an. Nakaisadsadam, anakko. Iti maysa nga isla, nanang, inasikasok ti kapitan ti ferry boat. Naputed ti sakana gapu ta sinakmal ti pating. Ania? Ket ayanna ita? Indiretsomi idiay ospital, nanang. Ngem ti pagsiddaawak, adda nakitak nga inkabil ti pulis iti medio a sideg iti Katrina. Ne, ania ngay diay inkabilda? No diak agkamali, i-video ken i-recordda ti mapaspasamak iti uneg ti kuartona. Kasta kadi, dida pay siguro imbestigaran, ta asikasuenda pay. Imbaga ti maysa kadagiti imbestigador nga imposible a dika nakariing no gagangay kano a turog ti napasamak kenka. Ay, uray siak, maburburtiaanak iti napasamak. Imposible a nakaturogak. Ania kadi ti kinnanmo sakbay a naturogka? Imminumak laeng iti danum nga inted ni Lea. Nadlawmo kadi a nagkikinnita dagiti pulis idi imbagam a danum laeng nga inted ni Lea ti impaunegmo? Masdaawak ngarud. Uray siak, diak met matukod a panunoten. Saan ngata nga adda laok ti ininummo a danum? Ta apay a nakaturogka a dika pay nakapuot? Laok, kunam? Posible ngata dayta? Apay no nakaturogka, dika kadi mariing no kasdiay nga iggamandaka? Dayta ngarud met ti pagsidsiddaawak. Saan koma a kasta ti napasamak kenka no dimo inggagara nga impagna ti ferry boat iti sabali a ruta. Diak ninamnama a kasta ti mapasamak. No asino pay ti ginandatko a pukawen, isu pay ti nangasikaso kaniak idiay isla. Inturong ti Apo a maymaysa nga isla ti nakaisadsadanyo. Dayta ngarud ti napanunotko. Nakaamirisak idi inasikasonak ni Romy. Idi imbagada kaniak a kakaasi ti ina ni Romy, ta agmaymaysa nga anak, nakonsensiaak. No dita koma nagplano iti kontra ken ni Romy, saan koma a naaksidente ti ferry boat. No ammok la koma a pangpaturog ti intedmo kaniak a pulbos, saanko nga inlaok iti danum nga ininumna. Ti kayatko, ket makaturog laeng met. Ngem daksanggasat, ta naaksidente ti ferry boat. Saanko nga ammo nga adda gayam dakkel a bato a madungparna. Idi imbagam a pangpaturog ti intedmo, imbagak a saanmon a patuloyen nga ilikaw ti ferry boat. Ngem dinak met ngamin tinungpal. Uy, natarnaw ita ti rupam, ta addan diay kaayan-ayatmo. Wen ngarud gayyem. Ngem kaasi nga agripaso, ta sumagmamano a lawas ti absentna. Imbag a, ta inikkanda iti make-up class na. Ammo ngamin dagiti professor ti napasamak kenkuana. Adda konsiderasion nga intedda kenkuana. Ania ngata ti resulta ti imbestigasion? Adda ngata madusa gapu iti kasi a napasamakda? Paimbestigaran ni Romy no apay a saan a nakapuot iti kasdiay a napagteng kadakuada. Rumbeng koma a nakariing no gagangay laeng a nakaturog. Wen ania? Imposible ngamin nga agpayso, ha? Saan a binaybay-an ti Apo ni Romy, ta nasingpet a tao. Agsingsingpetak man met, tapno dinak met baybay-an ti Apo. Kumustakan? Mayat kadin ti riknam, Kapitan? Wen, Romy, sakbay nga ibagak ti pudno a napasamak kadagiti imbestigador, kayatko pay ti agkiddaw iti pammakawan kenka. Apay a dumawatka iti pammakawan, Kapitan? Imbagam manen dayta idi addata idiay isla. Adda dakes a planomi ken ni Lea. Ania? Inikkak iti pampaturog ti danum nga intedna kenka. Apay nga inaramidmo daydiay, Kapitan? Kayatko a matagikuan ni Deborah. Ngem gapu iti daydiay a tarigagayko, napukawko la ket ngarud ti maysa a sakak. Pakawanennak koma, Romy. No kasta, adda panaggustom iti kaayan-ayatko. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan. Sigurado a madusaak no ipudnok ti amin kadagiti pulis. Tangay napudnoka nga dumawat iti pammakawan, saanak nga agdarum. Ti laengen a kinkukua iti ferry boat ti mangdusa kenka. Lumagan ti kasom, ta awan met natay a pasahero. Pinayaban kano met dagiti imbestigador ni Romy? Wen, Tang, maipapan iti naduktalan dagiti imbestigador. Ania kadi ti naduktalanda? Babaen iti inkabilda a mang-video ken mang-record iti saritaan da Ivan ken Lea, naduktalan ti inaramid dagiti dua. Ania kadi ti inaramidda? Inggagara ni Kapitan nga inlikaw ti ferry boat. Ngem daksan gasat a nakadungpar iti dakkel a bato. Kunakon ket, apay ngamin a napanda idiay? Linaukanda gayam ti agas a pampaturog ti ininum ni Romy a danum, isu a nakaturog. Nagdakesen. Imbag ta awan ti natay idi napasamak ti kasdiay. Agdarumka kadi met, anakko? Nanang, dimmawat iti pammakawan ni Kapitan. Mabayag ken taktakla iti panagadalko. Wen met ketdi, anakko. Ti ketdi panagadalmo ti intunarem tapno makaturposkan. Ammom, Nanang, idi addakami idiay isla, kunak no saankamin a makaawid. Awan ngamin lumabas a barko. Ay, no saan a kanayon a mapan ni Deborah nga agdamag, amangan no didan impasnek ti nangsapul kadakayo. Kaduana ti ina met laeng ti kapitan. Diak ninamnama ti napasamak, Nanang. No saan a dimmawat iti pammakawan ni Sir Ivan, amangan no indarumko. Baybay-amon, anakko. Bendisionan ti Apo ti mamakawan. Nakasuan met gayamen dagiti dua gapu iti ebidensia a naala dagiti imbestigador. Amin nga aramid a dakes, saan a mailimed. Dandani ka naisagmak gapu iti dakes nga aramidda. Ikagumaanta ketdi ti makaturpos tapno makapantayo idiay dakkel nga isla. Wen, sweetheart, dayta ti arapaapmi kada Tatang. Kasta met kadakami ken ni Nanang, ti makapan iti dakkel nga isla. Nataltalgedtayo ngamin idiay, ngem iti ayantayo iti agdama nga isla, managlaylayos ngamin. Ngem no saan met a panagbabagyo, pagbiagantayo met ta makakalaptayo. Nakasuanta a di naoras gapu iti madi nga inaramidta. Isu ngarud, saan a nasayaat ti agaramid iti banag a pakairubbuan ti pada a tao. Agbabawiak ngem nalpasen. Uray siak. No diak nagpanunot iti kasdiay, saan koma met a naputed ti sakak. Ngem ania ngay, Anusantan ti dusata, ta madi met ti inaramidta. Wen ngarud, talaga nga agpayso tay kunada a maudi ti babawi. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Biag iti Isla. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.